It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku Hanifa YouTube television. Dzina langa ndi Enelis Njolomole. Mtsiku la lero tili ku Mulanje dera la Mkando kumene ndithu kwachitika nkhani yoti munthu anamwalira chaka chatha Seputembala. Munthu ameneyi wakhala ndithu ali m'manda kuyambira Seputembala kufika chaka chino cha 2024. Zachitika ndizonena kuti dzulo munthuyo watulukira pa khomo pake ali wamoyo walungalunga. Ndeti pano kuti timve zambiri kuchokera kwa anthu amene anamuona munthuyo komanso anthu amene anayandikana naye munthu amene anamwalira amene wadzuka ali ndi moyo. Dzina langa ndi Enelis Njolomole, tiye ndikhale limodzi. Zikomo kwambiri. Ine ndi kansala Beatrice Mulato Mrs. Kamoto. Ndimayimira kuno ku Chikuli Ward ku Mulanje South West Constituency. Choncho neyo nkhani imene yachitikayi ndi nkhani yoti yachitika dzulo pa 23 noti pa 24. Ndiye chimene chinachitika ndichonena kuti ine ngati kansala komanso ndimalimbikisika ndi ntchito za kumunda, ndinali kumunda nditabwera ndi pamene ndimamva phokoso anthu akudusa akuthamanga kumachoka kuntundako kumapita kumusi. Ndiye popeza nyumba yanga inayandikira munsewu ndi pamene ndimadabwa, ananso anadabwa ndikuti anthu andi achana kuthamangira kuti, ndipo ana angaso nawo ananyamuka kuthamangira konse kuja. Ndikumene ana ajaso anabwerera kumandiuza kuti amayi kunsewu kutu anthu akuthamangira kumusi, akuti amayi Kanjedza apezeka ku nyumba kwawo adzuka. Ndiye mayi Kanjedza amene amanenedwawo ndi munthu oti anamwalira mu September, ndi pa 1 September chaka chathachi. Ndiye inenso ndinali wodabwa poganiza kuti munthu wadzuka wapezeka ku nyumba kwake zatheka bwanji. Ndiye nane ndinasiya zija ndimapanga zija chifukwa ndimatenga chimanga kumakatong'ola paselipo. Ndi pamene ndimati ntabwera ndafunsa bambo kuti inu mwayimva nkhani iyi? Bambo pamene amati nkhani imeneyo ndiyodabwisa. Ndiye ndimati bwanji mwina ndipite kuti ndikaone kupewa kuti mwina anthu azinena izi ndizi koma ndikafikeko sipafupi apa. Ndiye bambo aja anati okay pitani. Ndinanyamuka pa khomo pano ndi nyamata kupita kumene kuja, koma mmene ndimadusa kuti ndikafike kumene koko ndipata kutalika kwa kuchoka pa nyumba panga ukafika kumene kunachitika incident imeneyo ndi mwina 900 meters. Ndiye ndikudusa munjiramo ndimapezanso anthu ali timagulu ndimafunsabe anthu aja ngakhale ndinali pa njinga ndimayenda pang'ono kumafunsa kuti kodi uku kwachitika chani. Anthu aja mangondiuza kuti mayi Kanjedza adzuka, pitani mukaonere komweko. Ndineyo gulu lina lilonse pa magulu 4 amene ndinadusa amandiuza chimodzimodzi. Ndineyo ndinakafika pa khomo paja, koma mmene ndimafika pa khomopo ndinapeza pali unyinji wa anthu. Usonyeza kuti ine ndinamva koma mochedwerako, ena anali atamva kale. Anthu ena amene ndimapeza pamenepo anali utinso achokera madera atali. Ndiye nditafika chokhumba changa choyamba chinali choti ndiwaone akanjedza kuti ali pati. Aini wake ya mkaziyo. Ndinafunsa kuti ali kuti, ndiye naona iwo akuchokera kuseri kwa kitchen akanjedza aja. Ndi pamene ndimati abambo tionane. Ndiye anabwera. Ndiye mmene abambo aja anabwera nane pafupi nafunsa kuti kodi chachitika ndi chani pa khomo pano nyinjiu. Ndipo abambo aja anandiuza kuti amayi abwera. Anandiuzanso momasuka ndithu amayi abwera. Ndiye ndimati amayi ake ati akuti akazi wanga amene anamwalira abwera. Ndiye nafunsa kuti ali kuti, akuti ali m'nyumbamo. Ndati ali m'nyumba akuti ndiye ndikuti angopezeka m'nyumbamo kapena abwera motani. Ndiye iwo aja anandifotokozera kuti yayi anabwera ine ndili kumunda koma anapezapo ana. Ndiye atafika anakhala pa khonde apa nkumayitana ana aja mayina awo kumachula, iwe wakuti tabwera, iwe wakuti tabwera, kodi wakuti ali kuti, kumachula ana aja mayina. Ndipo ana aja analinso odabwa
ataona anakhalanso ndi chidwi anaja nkuayitana achemwali awo amayi aja. Ndipo atayitana amaka achemwali awo aja anati amake shupi ali kuti, ndiye anayitana nkubwera. Atabwera amaka shupi aja amene ali abale awo amayi aja anati kodi ndinu ndana kuti ine kodi simukundidziwa? Ndiye iwaja anakumbukira zija zimene amazing'ung'uza mbuyo muchifukwa ati ankanena kuti sanafe alipo azabwera, kaya amene amauza amalimbikisa ni ndani, kaya ndi opempherawo. Ndiye ndi pamene abambo aja amandiuza kuti zakhala choncho. Ndipo panafika saizi yonena kuti adya kale nsima, aphikiridwa nsima, koma nsima imene amati azidyera pa khonde, koma iwo anakana kuti ayi ndikadyera m'nyumba. Ndipo analowa m'nyumba kumakadya nsima, ndipo nsima ija anayidyadi. Atamaliza kudya nsima ija akuti abambo anauzidwa kuti akazabwera munthu wina aliyense, kaya zabwera ngati wodwala, kaya zabwera ngati ndani, mkazi wanu ndiye mweyo. Ndiye ati amene anauza anapasa mchere ndi madzi. Ndiye ati iwaja anatenga mchere ndi madzi ndikumuwaza mayi uja, ndiye anakhala no chete. Ndi pamene anati koma ndikumva kutentha ndifuna ndisambe. Ndi pamene anatenga madzi kukayikira ku bafa. Ang'ono wawo aja makishupi amanenedwa aja ati madzi analipo kale anatereka kuti ana asambe, komano anangotenga madzi amene aja ndikukayikira ku bafa. Ndipo atapita ku bafa kuja ananena kuti ayi musandisiye ndekha, tiyeni mukandinyulenso kunsana kumunena mphawo uja. Endi mphawo uja ananyamukanso kukasatira kukanyula kunsana. Izi ndikufotokozazi ndi zimene amandifotokozera ine ndisanafikepo zimene zinachitika. Endi atanyula kunsana kuja anayitanisa dress imene anati anatenga dress imene ndi amene anasambisa maliro awo. Anzathu achiyawo mwambo wawo akasambisa satenga zovala zija kumuyikira mujeneza ayi amazisiya. Ndiye anayitanisa dress imodzi mwa iwo imene anayisiyayo. Ndiye pobwerapo akuti kunjira kwanafikira kwa uja anasambisa uja chifukwa ndi nyumba zoyandikana. Mpamene ananena kuti dress yanga yakuti mundipasi, ine ndinaphiri, dress yanga yakuti mundipasi. Endi omwalirayo dzina lakenso linali naphiri yemweyo. Ndiye ndi pamene anati chabwino anatenga kwa apasa. Nkufusanso pitikoti imene anasiya, nkutenganso pitikoti ija nkuapasa. Ndiye atipoyamba anatusa dress yosiyana. Ndiye anati iye sindikunena imene, ndikunena yakuti. Ndiye anatulusano imene mpamene anayivomera kuti ndi imene anayivala atasamba. Ndiye atakhalakhala mpamene eno amati abambo mpamene amakonza dongosolo lija loti tipite eno kuti kwa amene anapempherera uja kuti iwo abwere. Ndiye atalumikizana naye mmafoni. Ndiye ine ngatibe msogoleri wakudera sindikanachitira mwina, ndinapemphabe kuti kodi kungatheke kuti ndiwaone mayiwo m'nyumbamo. Ndipo anandivomera kuti mutha kukaona. Koma chifukwa choti panali gulu lochuluka ananenanso kuti sakuyenera kuti aone gulu lochuluka. Uyoyo watipasa advice onena kuti akaona anthu ochuluka atakusowa kapena athanso kuchoka mosaganizira. Ndiyebe inuyo mungopita mukangoaona, komano sitiziwa kuti tiyenda nawo bwanji, tifunika kuti tipite kumene anapemphereredwa kuti iwo abwere. Ndipo anatani anandilola ine ndikukalowa nyumba muja. Nditalowa nyumba muja mmenenso ndimalowa nyumbamo kunalinso kagulu kena kamene kamandisatira kuti alowe nawo anthu chifukwa ndithu panali chipwirikiti. Ndipo zinatheka kuti ndinati ayidikirani ndikaona ndikuuzani mmene zinthu zilili. Ndipo anthu aja potengera kuti ndikudera kwanga amandimvanso nthawi zina ndikayankhula anandimvera ndikukhala kunja. Ine nditalowa mkati muja napeza amayi aja. Ndiye nditangolowa ndinati amayi ndinu? Akuti anangoti ndikundifungatira amayi aja kukhala ngati wokha andifungatira. Inenso nagwira potengera kuti inenso ndikudabwa. Chimene ndinangodabwa chabe ndichoti nkhope sinali exactly mmene ndimadziwira mayiwo, komano body structure yawo inali ndendendendende. Komano nkhope nditafunsa abambo akuti koma mayiwa ndiwowa, akuti inde ndiwowa exactly. Chifukwa anandiuza opemphera kuna kuti azabwera ngati wodwala, azabwera ni nkhope isali yomweyo, koma azakhala kuti ndiwowo. Muzango ayang'ana kwambiri mapazi
kwenikweni muzayang'ane mapazi. Ndiye iwo anati titayang'ana mapazi taona kuti ndiwowa, ndipo ndiwowa sindiukayika. Nati ndipo ndinatuluka. Nditatuluka panja paja nakusasa anthu aja kunena kuti abale wanga chimene ndachiona mkatimu tiyeni tichoke malo ano potengera kuti mabweredwe amayiwa akunena bambo wakuti anayamba kaye kukapemphera. Ndiye kuti aonane ndife anthu ndikovuta kusiyana ndikuti aonane ndiwo pempherawo apempherenso mmene anachitira anapanganirana. Ndiye tiyeni tichoke malo awa tipite pa ground ya mfumu pa ujeni pa bwalo la mfumu tikakambirane choti tichite chimenenso ndachiona ndikakuuzeni. Ndipo anthu aja anandimvera ndithu. Tinachoka pamene paja ndikupita ku ground kuja. Titapita ku ground kwa mfumu kuja mbuyomu enanso ochokera madera ena makhalanso akubwera kuti kukhomo kuja. Ndi pamene ine anthu aja amene natengera kwa ground ya mfumu kuja ndimapanga address kwauza kuti yayi ine mayiwo ndawaona. Koma mmene ndawaonera nauzanso anthu kuti akhozokhala iwowo komano chosimikizika tichimva bwinobwino ngati abwere kuti kopemphera kwa akabwerako chifukwa afuna apite kumapemphero akamve kuti zikhala bwanji kuchokera apa pamene apezeka apa. Komano ifeyo tikhale woupeza mtima kufikira pamene achoke ukoko kumapempheroko ndiye tidziwa choona chake. Koma panopa tiyeni tibwerere mmakomo iwo akachoke apite kumene akufuna kumapempheroko. Anthu aja nandimvera nabwerera. Should I continue? Ende atabwerera anthu aja ndinabweranso ndi amfumunso kukumana kuti amfumu pafika zinthu pa ndiye titani. Ndiye amfumu aja ananena kuti popeza anthu aja ali pachangu afuna kuti amutenge munthu chapite naye ku ujeni kumapemphero. Ndiye betiyeni tibwerere kukhomo kuja tisangosiya. Ndiye tinabwereranso kukhomo kuja ndi amfumu. Titafika kukhomo kuja panapezeka kuti amfumu ndine tinapeza so gulu lochuluka. Ndi pamene timati ndiye pamene patitani anthu awawa afuna kuti atuluke komanso anthu ndi awa ndiye tipanga bwanji. Ndiye tiugawana maganizo tinapemphanso gulu lija kuti abale mukudziwa anthu afuna atuluke apite kumapemphero amayiwa ngati abwera ali iwo tiwaona akabwera kumapemphero apapa tiwalole apite kumapemphero. Ndipo anthu aja anati ife kuchoka kuti vuta achilendo aja koma woyamba tinali tabalalisa. Ndiye ndi pamenenso ndimayimbiridwa foni kuchokera kunzati ena anali atayimbirako kuti ngati mukufuna ujeni information yoyenerera akansala ali konko. Ifika ine kopita kuguluko sinapite ngati kansala ninapita ngati munthu wa mudzi popeza zachitika pafupi ndi ineyo. Ndiye aja akunzati aja popeza manambala anga amakhala kuti ndi a public anatani anandiyimbira kumandifunsa kuti tikubwera atikwachitika zakuti tikukhota apapa. Nauza kuti mukanandifunsa kaye musananyamuke chifukwa nthawi yoti mukumane si yayi ndiyonena kuti abwere kumene akupitako. Ndi anati ife ndiye tikutani tikubwera tanyamuka kale atidikire. Ndiye ndinati okay chabwino. Ndiye ntauza abale aja kuti zili tumotere. Ndiye aja ananena kuti yayi abwere. Ndiye akunzati onalinso ntauza kuti apapa atu anthu amafuna akwere njinga azipita ku stage kuti akakwere mabasi. Ndiye ndinu nomwe amene tumuwatenge kukawathandizira kwasiya pa stage. Nangase mukangati nthawi iyo mwayitalikisa. Ndiye iwo ajana ndiye ankhabe kuti mayi titero tikawaperekeza. Nati chabwino. Ndiye anafika amene aja atafika nawonso pa ntchito zawo anapemphanso kwa mfumu ndikupemphanso ainu ake anthuwo kuti atani akajambule mmene zinthu zinaliri. Ende anapasidwa okay kuti akalowe akajambule. Analowa ndi ukajambula ndikuachita interview abambo ainu ake ankaziyo. Ndiye akuachita interview kuti awachitenso amfumu interview zinapezeka kuti amfumu aja ndi nthawi inatalika anthu panja anayamba kung'ung'uza. Ndiye ndinauza kuti yayi inutu amfumu mwachita interview nthawi ina kapena ku galimoto kumene tizikapita kuwaperekeza anthuwa. Koma apapa apasini mpata anthuwa azinyamuka poti akuti akuchedwa. Uyonso uko amaimba foni akuti amene anapempherayo kuti mukuchedwa sizimene okhala choncho. Ndiye tinalola kuti anthuwa anyamuke. Endi tinachoka nyumba kuti akakwere galimoto. Akupita kokwera galimoto amakhanga tikuti akulira ano
akuti aine bola ndibwerere kumene ineyo ndachokera kumalira ndithu kumalira chokweza ndiye zinali zomvetsa chisoni. Achibalenso nawo nkumalira kumati mawu ake mmene akulirira munthu ndi mmenenso analiri mawu ake a munthu. Ndiye zinakhala ngati kuti aini wake a munthu ali ndi umboni kuti munthu wawo ndiuti ndameneyo. Ena ngakhale timakayika kuti koma aini wake amakhoma kuti ayi munthu wathu ndiuti ndameneyo. Ndiye mpaka anakakwera galimoto ija. Ndipo mgalimotomo ineyo sopoti nanga ndingwasiya anthu naperekeza nawo kuti ndikasiye pa stage. Amfumu tinaendera limodzi. Kansala awo amfumu tinakwerera limodzi galimoto. Phatikizapo aine ankazi mbale wawo amene amati ndi ng'ono wawoyo amene amayapezekawo ndi mwana wawo first born wawo. Tonse tinakwera galimoto ija. Ndiye anyamata akunsati aja nkumapita. Ndiye titafika pa Nkando sitinafike pa stage, tinapita patsogolo poopa kuti tikozofika paja pakhozanso kukhala chipwirikiti. Tinapita patsogolo paja pamene pamatchedwa kuti paota ndi pamene tinayima kumadikira galimoto ina yobwera minibus kuti akwere azipita. Endi titafika pamene paja tayima takhala pamene paja pamene anachita interview amfumu nkumatinso akhasati kuchiteni interview ndikuti inetu mungo ndichita interview komanso ine ndi munthu otani wongoonerera kuti ayi chifukwa ndinu amene mmapanga kuja anthu control kuti zitere potengera kuti anthu mwina kupanda kuyimapo akanathanso kuononga mwina malo kapena kuswa nyumbayo cholinga choti amuone munthu. Ndiye ndinavomera nandipanga nawo interview. Inunso ndinu mukubwera apa kuti mwakuti komabe ineyo mafunso anga ngakhale galimoto ndimafunsa babambo kuti komadi zona mayiwa ndi awa, ndipo iwo amanena adi kuti akazanga ndi amenewa, ndipo amagwisa liwu lonena kuti exactly ndiwowa. Ndi mwana wawo first born namfunsaso tikubwera sopano titasidwa ndi galimoto yanzati ija kuti kodi nyamata mmene waonera mayi ako aja ndiwowo, ndipo iye ananena kuti mayi yanga ndiwo ndaonera mapazi. Chifukwa mapazi anali ndi kachipyera kuphazi ndipo chipyeracho chili pompo. Mapazi awo akufanana ndi mmene mayi yanga analili ndi mayi yanga. Ndiye ineyo ngatinso munthu wongomvera ndinalibe choti ndinene. Basi nakhota pakwathu nkumapita ndi pamene panathera nkhani imeneyo kufikira timve kuti kulilongwe ayenda bwanji kumene apitako. Yetu zikomo kwambiri. Atakulolani kufika nyumbamo dzulo. Choyambirira chimene munachita ndi chani mutawaona munthu amene anabwerera kuimfa? Ine nditangolowa nyumba muja ndisanayankhule china chilichonse, amene anathamanga kuzandihaga anali uyoyo wodzukayo ndi amene anandigwira kundifungatira. Ndiye inenso ndinamugwira nanga siwayamba kundigwira inenso ndinamugwira. Mwina ngati munthu yakundigwira ndiye kuti akundidziwa. Ndiye ndinati amayi ndinuyo, anagwedeza mutu chonchi sana ndiyankhe ndipaka mwanangu gwedeza mutu. Ndi pamene ndimati ngati muli inuyo Ambuye alemekezeke, kufuna kwake kuchitike, zikomo kwambiri popeza Mulungu amapanga njira popanda njira. Nayankhula choncho. Ngati kansala wadera lino mutagona ndi kucha mamawa, munamvetsedwa kuti kulinji kunja kuno dera lanu lino? Nditagona mamawa ndikupita kumunda kuti acha kuti ndikupita kumunda, ndinapeza anthu ena malo ena. Ndiye ndikuti ndizadusa anafunsa kuti kodi akansala ndinu? Ndikuti akuti sitimamva kuti mwapita kulilongwe ndi munthu amene wapezeka dzulo wodzuka kwa Akufa. Ndiye ndinanena kuti ayi ine sindinapite, komano amene apita ndi ainake ankaziyo ndi achemwali yawo, ine sindinapite. Ndiye akuti ifeyo kwathuku kwasowa munthu, ndiye tikuona ngati munthuyo ndiye mweyo amene wapitisidwa kulilongweyo. Ndiye pamene ndimati ayi ine sindinganenepo kanthu, komano chilungamo chake munthu dzulo wapezeka wapita kulilongwe kumanena kuti ndi m'bale wawo amene apita nawo kulilongweyo. Zoti wasowa uko inenso sindikudziwapo kanthu, chifukwa wosowayo inenso sindikumutani sindikumudziwa. Yetu.
Umo ndi mmene tachezera ndi akhansala a dera lino. Pamene tafika pafunso nkumati, kodi omwalirayi waukadi? Nanga munthu amene akuti wasowa mudzi winawo amene akuti ndi wamisala ndiye mweyi? Kukanganirana kwa munthu mmodzi pakati pa midzi iwiri imeneyi sitikudziwa kuti kutha motani. Tikhale tikuyembekezera kuti akabwera ku Lilongwe timve kuti zotsatira zake zikhale motani. Tipitirebe kupatsirani nkhani zimenezi mpaka titadziwa mathero a nkhani pamene ithere.